Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg los yog cov kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua thiab saum YouTube na. Qhov ntawm no, hnub no kuj yog ib lub sij hawm zoo kawg nkaus li kuv los txais tau ntawm ib tug me niam tsev uas los muab ib me zaj dab neeg sib aim los mus rau kuv tso thiab kuv muab piav ua nws ntiag tug nyob rau saum huab saum cua rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua kev lom zem xwb, cav tsis hais thiab tsis cem leej twg, tsis tuav leej twg lub nkauj lub npe, tsuas yog hais ib me zaj dab neeg los tso dag tso luag nyob rau saum huab saum cua sawv daws mloog laug lub sij hawm lub nyiaj lub xyoo xwb, sawv daws txhob xav li cas na. Puag thaum ntawd ces nyob rau ntawm lub sij hawm ntawd ces kuv tsis yog ib tug nyuam ntxhais lawm thiab na. Kuj yog nto plaws rau 18 lub xyoo ces kuv kuj yeej rog rog tiav tiav niam, ces kuv yeej deev hluas nraug coob coob tus kawg nkaus. Tab sis nyob rau hmo ntawd muab hais qhov tseeb kiag hais tias tus hluas nraug ntawd ces kuj yog ib tug uas thawj hmo tuaj txog xwb. Txhia hnub txhia zaus mas kuv yeej deev swm swm coob coob tus na, tab sis peb los mus nyob tham pem ua si thiab uas nyob rau hmo ntawd cuag nkaus li uas dab ua siab rau kuv na. Ces tus ntawd mas nws yog thawj tus hluas nraug uas tuaj thawj hmo ntawd xwb. Ces txawm tuaj es wb txawm nyob tham pem nyob rau nraum zoov tes tav li tias 12 sij, yog luag 12 sij ib tag hmo nyob rau thaum lub caij sij hawm no no ntawd lawm na. Ces wb txawm hais tias no no li ces twb yuav luag 12 sij ntawd lawm thiab, ces kom wb ob leeg los mus pw, ces tag kis uas sawv ntxov ces kuv sawv ua tshais tso kuv tus hluas nraug ntawd mam los mus tsev. Ces wb txawm hais li ntawd ces wb txawm los pw nyob rau saum txaj ces wb los mus pw ua ke na. Los pw ua ke nyob rau saum txaj saum chaw saud ces no no lawm thiab wb txawm los ob leeg los pw nyob rau saum kuv lub txaj. Ces wb txawm los vov ib daim pam nyob rau saud. Wb yog tig niag caij qaum sib puag no los kuj tsis tsheej, nyob rau tias yus txaj txaj muag thiab. Ces wb txawm tig xub ntiag los sib puag, nws txawm muab nws txhais nws caj npab coj los rau kuv ncoo, kuv txawm muab kuv txhais caj npab mus rau nws ncoo thiab. Ces wb ob leeg txawm los mus pw ua ke nyob rau saud tham pem tsaug zog kuj kus lawm thiab ntag na. Ces lub sij hawm kuj lig zus ces wb kuj tham pem tsaug zog kuj kus lawm thiab. Ces tsis paub xyov yog vim li cas tiag nyob rau hmo ntawd ntshe yog raug rau hmo hais tias yus cov me poj niam uas lub sij hawm uas hmo ntawd yus nyiam nyiam txiv neej na. Kuv txawm mloog ntsoov ces kuv ib ce ces txawm hnov ntsoov kub lug xob vog vog rau thoob plaws ib ce rau tog tog xwb ces kuv tsis tsaug zog li. Ho kuv tus hluas nraug ces nws txawm yuav tsaug zog yuav tsaug zog tham lus yau zuj zus lawm xwb na. Ces nyob rau thaum ntawd kuv mloog ntsoov tias kuv tus kheej nyob rau ntawm kuv lub cev ces kuv ob lub me txiv miv hnov ntsoov nruj nruj kub lug txheej nrees rau kuv ib ce rau kuv ob lub qhov tso xwb. Ces wb txawm los mus pw ua ke li ko ces thaum ntawd kuv tus hluas nraug txawm tsis tsaug zog lawm thiab na. Ces wb txawm sawv los mus tham pem ua si, pw ib daig, vov ib daig pam pw nyob rau saum ib lub txaj. Ces nws txawm cev tes los kov kuv lawm, los zuaj kuv tej niag mis, yog kuv yeej pw tib tug niag kam ntog nyob rau ntawd ces kuv tsuas yog hlo ib zaj zaj rau xwb thiab. Ces tsis paub xyov yog li cas li los wb txawm los mus tham pem ntev ntev nyob rau saum txaj saum chaw ntawd, ces ntshe twb yog li 1 sij na. Ces qaib twb qua thaj tsig lawm. Ces nyob rau thaum ntawd kuv tus me hluas nraug ntawd nws txawm hais tias nws yuav los mus tsev. Kuv txawm hais tias txoj kev tham pem twb tsis tau xeev es tav ziag no es lub me hnub nyoog es lub sij hawm twb lig zuj zus twb cav tav koj lub me caj mus tsev. Es kuv txawm los mus hais li rau kuv tus hluas nraug ces wb txawm los tau tham pem. Nyob li ntawd kuv siab mas nco ntsoov kuv tus me hluas nraug nco lub nco liam xwb na. Ces kuv tham tham pem li ko ces mloog ntsoov kuv ob lub me mis mas qog mis tawv ceev npawv lawm xwb, ob lub me txiv miv mas hnov ntsoov mob nqus ib teg ib teg ib teg cuag qaib thom nqus zog zog xwb. Ces ntshe yog qhov tseeb yog vim yog txog rau hmo ntawd ntshe yog hmo yus nyiam nyiam nrog txiv neej pw lawm ntag. Ces mloog ntsoov ces kuv lub niag paum txawm los kua na. Lub paum txawm los kua npliag nplaws ces hnov ntsoov kuv lub niag paum kub lug sov so nyob rau ntawd xwb. Ces wb txawm los tham tham pem lauj, kuv txawm los mus muab kuv tus hluas nraug zuaj pem zuaj nrad zuaj pem zuaj nrad nyob rau thaum ntawd. Ces twb qaib twb quas zom zaws lawm ces yuav pom kev tiag tiag, kuv xav tias ntshe kuv tus me hluas nraug tsis paub dab tsi. Ces kuv twb tu siab twj ywm lawm hos lawm. Tab sis wb tham tham lus li ko ib me ntsis ces nws txawm xuas zoj kuv ob lub niag mis, nws muab zoj tsuag tsuag nws tias ua cas tus hlub koj ob lub mis yuav tawv ua luaj no los kuv yeej hlo ib zag ib zag rau nws xwb. Es nws niam xuas zoj pem xuas zoj rau nrad ces kuv lub niag paum twb npliag nplaj lawm ces nws xuas zoj rau nram kuv lub niag paum lawm hmo ntawd kuv yeej nyiam nyiam txiv neej. Ces kuv txawm nyob twj ywm ces nws xuas zoj nws txawm hais rau kuv hais tias yog ua cas es koj lub niag paum twb lub me ntub ntub ua luaj, es twb lub me paum npliag nplaj xwb. Na kuv txawm hais nws tias xyov tes tsis paub li cas tiag, hmo no tes kuv ib ce txawv tag nrho tsis zoo li txhia hmo lawm thiab. No ces wb txawm los mus sib tham nyob rau ntawd ces nws txawm muab kuv lub niag tiab yawm hlo ces nws xuas kuv lub niag paum cuab nplheb mas muaj kua li muaj kua na. Twb muaj kua npliag nplaj xwb ces thaum ntawd kuv hnov ntsoov kuv tus hluas nraug swb lub me qhuav ris nrov rhev ntag. Kuv txawm xav zoj hais tias zaum no, hmo no yog hmo yus nyiam txiv neej tshaj plaws, es tav li no kuv tus me hluas nraug niam swb me qhuav ris nrov rhev lawm thiab, seb tam sim no kuv yuav mag tiag pob. Kuv xav zoj li ntawd ces nws txawm hle hlo nws lub niag ris tag nrho ces hnav tib lub me xas liv xwb ces nws txawm los mus kov zoj kuv lub niag paum ces kuv cia li tes xuas na ntuj. Kuv tus me hluas nraug tib rab me qau tav nqa chom cees tawv li tawv xwb. Nyob rau thaum lub sij hawm ntawd ces kuv yeej pw tib tug me ntxeev tiaj hlo ces nws xuas zoj pem zoj nrad ces kuv yeej tib lub niag paum kua npliag nplaj. Ces nws txawm muab kuv tsa ceg hlo ces nws zaum tsawv vos nyob rau sab nrad zoo kuv tus niag aub ntes taws na. Ces nws txawm txo plhuav nws rab niag qau los mus chwv kiag kuv lub niag twj paum mas nws xav ob chwv ob chwv muab ob tshiav ob tshiav rau kuv ob sab di paum. Mas rhiab kuv ob sab di paum tiag tiag los kuv niam xav kom nkag nplho los nws twb tsis tau pub nkag thiab. Ces nws txawm tsis muab coj los sib tshiav sib tshiav li ko xwb neeg nroog, ces yog yus lub niag paum kua niam ntiag nplawm si lawm rau. Ces nyob rau thaum ntawd ces nws mam hais tias nws yuav ua tiag tiag, ua muab tham pem ntev lawm ces nws aim tiag tiag li xwb no ces kuv yeej teb ua aws rau nws xwb na vim kuv muab xav heev lawm thiab. Ces nws tso plhuav ncaj ncaj hauv kuv niag paum ces nws txawm xav ob xoom los no nrov nkag nrov plhawj ti nkaus qia qau mas nws xoom ceev li ceev mas sim neej no zoo nyob kawg nkaus. Nws muab kuv nchos mas kuv lub niag pob tw mas muab kuv xwb ua nqa hlawv hlo nqa hlawv hlo ib niag dos siab ib niag dos siab. Ces wb txawm los mus sib aim nyob rau ntawd mas kuv tsis txaj muag li lawm na. Thaum ntawd zoo zoo nyob tuaj mas nws muab kuv aim mas nws nchos ceev ceev li ces kuv yeej ob txhais me tes qeb nkaus nws ob lub me duav nqi pob tw ces nws xoom mos los kuv yeej pab mos, nws xoom ntxhib kuv pab ntxhib. Ces nyob rau thaum ntawd wb txawm los mus sib aim rau ntawm ko ces 30 ntau xuab moos mas zoo nyob tiag tiag, yus qaub ncaug nrog zig hos yus muaj muaj xwm ntsaj iv nyob rau saum txaj xwb. Ces kuv tus me hluas nraug ntawd los rab me khoom loj loj ntev ntev ces nws yeej rau siab ntso ua ua ib me ntsis nws txawm nug kuv hais tias puas zoo nyob no rau kuv xwb. Ces kuv txawm hais tias zoo nyob kawg nkaus li tiag, hmo no tau nrog txiv neej pw mas zoo nyob kawg nkaus. Ces kuv tus me hluas nraug yeej rau siab ntso ua, ces kuv tes yeej pw tib tug me qaub ncaug nrog zig plaub hau ntxhov txoog nyob rau sab hauv. Yus mloog ntsoov yus lub me paum mas tsis qhuav kua kiag na, wb txawm los sib aim sib do nyob rau saum txaj saum chaw 30 ntau nas this mas zoo nyob kawg nkaus li. Ces thaum ntawd twb aim ntev ntev lawm ces kuv mloog ntsoov kuv tus me hluas nraug muab kuv zuaj ceev ceev ces tsis tso kuv lub me duav xoob kiag. Ces nws txawm xoom mos mos mas muaj xwm nrov nplij nploj nplij nploj nplij nploj tag nrho mas nws ntaug nphaws mas mloog ntsoov nws cov me kab me nyuam mas tawm plawv plaws rau hauv kuv lub me paum mas xya yim txuas. Mas zoo nyob tiag tiag mas niam ua rau kuv txoj sia yuav luag yuav luag tu yuav luag tu. Yus mas muaj muaj xwm ntsaj iv xwb, tsa suab loj suab yau suab loj suab yau luag hais tias cuaj nkaug cov niag miv nyuam qhuav uas nto plaws miv uas quaj quaj mus nrhiav txiv xwb ntag. Sim neej no cas yus tau los mus nrog yus tus me hluas nraug sib aim sib do nyob rau saum txaj saum chaw cas zoo nyob ua luaj. Es nyiam no nyiam laus nyiam tag los tseem nco ntsoov yus tus me qub hluas nraug ntawm uas yus tsis tau yuav yus muab rau nws aim ib niag hmo ntawd, uas thiaj li nco ntsoov tshav ntuj nrig tav li no thiaj muab ua ib me zaj dab neeg rau sawv daws tau muab piav tham los mus ua kev lom zem rau saum huab saum cua xwb, tsis hais thiab tsis cem leej twg nawb cov phooj ywg sawv daws txhua tus na.